rumah panjai kitai. Ya tabi peninga tabi bala mayuh lalu ninga ke tampung peringat tuai kitai tu ngagai tusun ti ke 40 ba cherita Lansam Seruai Julan. Kitai diatu nya ninga ke tampung cherita Lansam enggau Bulan tu kujung agi ba tusun ti ke 40. Nyadi aku ngelengka ke aba tusun ti ke 39 nyin tadi ba senentang melapit seruai bukuh ke nanggung unya ari ruai lalu ditaban ke seduai tama ngagai bilik orang iya ke ba punggas tak endar kalai orang nyin tadi endang udah mayuh deka berengkah enggau pengerami ngetas pintu. Iya nya alai peninga taja pan bala peketan maya nya ukai begawai deh sigi tak rami diri ketegal sida eh gaga nerima penatai sida ensali enggau bala iya ari bukit ari uhh Lubok Numpu tadi tang laban ke Empa pengerindu ati sida iya begulai enggau bala Iban sereta gaga kediri ke bulih mayuh bendar babi lalu bisi dikena sida iya rami dia deh sida tadi lalu bebai ngadu ka pengawa ngetas pintu nya. Laban pengerami tauka pengawa ngetas pintu tu ukai entu tak nyengala bisi aaa besangkut paut enggau Gawai asal kitai utai nya sigi diatur kediri deh kena nambah ka pengerami nya awak ke iya nya lebih agi tau ngerindu ka ati. Baka nya ko iya ngetas pintu tu enti iya ba bansa kitai Iban. Nya alai rumah Jawa maya nya menya. Ku cherita engka iya lebih 20 pintu nyuka sesemak 30 pintu sida iya. Nya alai ni enda mayuh nya deh au. Aaa nama deh udah nya tadi orang ke empu bilik pan lalu berengkah besadung ke utai dempa enggau utai dirup ngagai bala orang ke tama ngagai bilik sida iya tadi. Bisi pengelayan iya mimit pengawa nya enggau enggi kiti Iban iya ke dikumbai ngetas pintu laban enggi kitai orang ke datai tadi enda lalu tama ke bilik tang meta duduk tau nunga mua pintu kalai orang ke matak bala tadi lalu numit pintu. Tauka mandam pintu nya. Nama deh nyau degum-degum lah munyi pintu nya tadi. Iya ke bendar pintu nya sigi ditikup ke orang. Lalu udah nya tadi ninga pintu nya memunyi dipandam tauka ditumpu orang mimit mimit enggau kaki tadi orang ke empu bilik nya. Lalu mansang ke iya ke betanggung ke utai iya ke dempa orang nya tadi ngagai mua pintu nya. Nyadi semua utai ke dikemisi ke lebuh maya nya deh endang sigi dayan ke dia magang nya bayak ke nya lauk bayak ke nya uhh utai dirup sigi dianjung ke mua pintu ke magang. Nya alai Enggi kiti Iban nya tadi enti tuai nya nadai mai ma dikena mai teda utai ke dempa nya tadi dia orang ke empu bilik nya. Lalu nyangking ke utai nya sebelah tubuh kitai da sengkauk ke ba rekung kitai da utai nya tadi. Lalu pia mega ba sebarang endur tubuh kitai ke alai utai nya tadi tau lekat. Iya ga laluh utai nya tadi enda tau dibai pulai ke bilik kin baru pia ku jaku nya tadi. Utai nya ari tundi magang nya. Nya alai ti enda ambi dia utai nya tadi alu bai orang bejalai bala mayuh nya tadi. Nya alai nya bekeringkuh bala ke bebai ke ma. lebuh maya nya tadi. Kena ngumpul semua utai nya ke diberi orang ke empu bilik nya tadi. Tang enggi bansa Beketan tu tadi kitai enda nemu lah sekali ke sida bisi chara ke sebaka enggau enggi pangan diri tauka nadai. Nyadi iya ke dikenang ba cherita kitai tu nya tadi nya dikena orang ba Rumah Jawa dulu Sungai Sibau menya di menua Ulu Tibas diatu nya. Sekali ke bansa Beketan agi bisi uti bansa tu tauka nadai kitai enda nemu tang enti nyema iya nadai nyangka nya nyau pedis endar meh kitai ke agi bisi tetemu ke bansa Beketan diatu nya tadi uhh iya ke diau tampung enggau pangan diri baka menya deh. Ya. Nya alai nyepulai ngagai cherita tu tadi orang ke empu bilik pan lalu berengkah besadung ke utai dempa enggau utai irup. Sebarang ka lema lembau ngirup nya tadi sigi lalu dep pantil orang ke empu bilik iya baka nya ku nya. Ngi sida tu tadi keti iban pan baka nya meh nama iya udah chukup rami enda nyu rancak ku munyi ku jaku orang diatu tadi. Aaa pia mega sebarang ka lembau nyengkau lauk ke dayan ke orang dia tadi. Sigi lalu disapi orang nya. Orang ke empu bilik iya nyapi orang ke lembau lembau nya tadi. Tau. Sigi enda ulih enggai. Keba ku jerita da lebuh ke tama ba bilik siti siti nya tadi baka nya amat tak kenyang manah udah nya. Iya. Nyadi keti Iban tu tegar ngirup. Tak ngirup penapat inat datai ke mabuk. Udah nya mutah. Heh. Buai laban perut kitai deh nyudah penuh nyu segai laban ai tuak ngutai ke dirup nya tadi. Datai ke nya mabuk. Udah nya mutah aaa buai ga laban ne perut tadi nyu penuh. Perut nya dah alai utai ke nempa kitai nya. Nya udah gerai tadi angkat baru ke bejamah baru nitih ke orang baru. Baka nya ke nya ulah ke ti iban ti agi kelia. Nama utai dia nya tadi empai ambis. Sigi empai ka mindah bala nya tadi. Au nama empai rebah mabuk sigi agi nanam diri. Tang bansa Beketan tu, ku jerita orang tu dua, nya bansa orang ke kuat makai. Kitai tu kuat ngirup, bagas ngirup. Tang uhh sida Beketan tu bagas makai tang sida iya kurang ngirup. Au. Makai makai penapai inan meh sida tu tadi. Iya mudah kenyang enda ulih agi makai udah nya tadi lalu ke mutah ka ga. Udah mutah perut punya puang baru udah nya lalu nginsah utai ke nempa ke bisi ayan dia tadi datai ke kenyang baru ga baka ke tadi. Tu ngi bansa ketan amat bula enda mega kitai nemu ai cherita tu. Nyadi aku minta kitai bayak ke nya Iban tauka Peketan lebuh ka ninga cherita tu dah. Anang ngemana tauka anang ngenggai ke cherita tu kita. Tu ga semina cherita ulih kitai nampung ari orang ketuai menya. Kitai ke rebak dudi diatu enti ngasai ke pengawa bansa tu enda tentu manah. Lebih agi ngeruak utai dia kitai nya. Anang nunda iya, anang nampung iya. Ke nya ku nya tadi sayau utai deh. Opak penapat kinan nya tadi sama jaku enti nyegentung perut nya beranak tanju kini ko keruak nya ngambi ke mutah. Iya meh perut nya kusung baru makai baru nya ko. Aku enti madah ka kita nya anang bangat kelalu ngayah ku utai dempa ketu neh. Tang maya nya suba kebuah iya beketu asai ba aku tai lalu utai meh kelalu mayuh. Aaa kita ninga lebuh sida ngasu ento deh berapa iku babi ulih sida iya rusa mung nya tadi dah. Nya alai utai nya tadi sigi aruh iya empa meh mayuh meh nya. Ne pia ku iya. Ditu laban pedis kitai diatu ai ngiga utai ka dempa baka nya. Nya alai kitai diatu nyau bekelimat enggai ngayah ke utai pia ku iya. Aaa sereta udah beraban bepakai ke utai ngutai irup ba bilik orang ke ba pala tangga nya tadi. Orang perlu mindah. ngagai bilik ti kedua. Baka nya ke jamah orang ke empu bilik nya tadi. Aaa udah angkat ari bilik ti kedua nya tadi dia sekeda bala sebarang ke nyebaka ikan dah lebih agi yang tadi nyebaka ikan empelasi dah sigi udah mupuk ensayar ensayar nya ngulap sebelah tisi dinding kitai meda empelasi ukai nya tau kena jamah utai dah. Anang agi ti ai tubai nya udah kelalu balat dah. Sigi telalu bekenya mih iya tadi au. Mayuh agi nyeruntang nyeruntang kediri sekeda sebelah tebing ikan pelasi ku aku tu agi ingat ka pengawa kitai ke menya. Nyadi nyu ngulap lah sida tadi nganti diri parai teruntang iya. Kira ke bekenya mih orang tu tadi di sema ke kitai orang ke ngirup mabuk tu tadi. Mayuh iya ke udah betekuak. Sebelah tanah enggau sebelah tanju din ne nyima perut sida iya ngambi ke nya puang baru. Ku nya ku iya. Jadi bala penyu mayuh bagak bejaku sebarang ke jenuh ngelama tu nyin tadi. Ooh nya mesai munyi nyawa sida iya. Nyu nemu le letup bejaku. Nyadi tudah unya Baka kelemau eh terubah tadi dah. Peda kenu orang empu de nya dah nyum datai ba bilik ti ketiga nya tadi nyu bagak amat iya maya nya. Ada bepusin kiba bepusin kanan ku nya tu tadi belaban enggau orang dia. Ti orang mantil iya, iya mega enggai enda malas mantil orang ga. Nyadi bala peketan enggau bala Iban begulai bebuti betundi lebuh nya tadi endang sigi nadai macam-macam lalu lah sida iya nadai munyi ku kitai nya nadai pedis ti ngagai pangan diri meh tudah nya tadi. Tau mimit nadai meh sida iya ti ingat ka diri ka udah bemunsuh au belaya ingat kita pengawa sida iya ke bejamah enggau Iban sekeda nya tadi uhh raban entayar tu lubok numpu din nya dini nya dah semadi antu nya bisi nyangkung mata kita enda pia bisi parai Iban ketan lebuh maya nya. Nyelai lebuh ke bebuti nya tadi utai nya nadai dikingat ke sida iya agi asai ke nadai udah ngereja pengawa nya. Nya ku iya tadi. Iya udah tembu ba bilik orang ke lumur dua nya tadi. Sida perlu mindah ngagai bilik lumur tiga. Au nya bilik indu ke udah parai laki nya ke dasuh leligong tu tadi jadi enggau nya. Iya. Nyadi unya lebuh ka angkat ngagai bilik indu nya tadi sigi ada ngering diri orang empu iya. Tenaka iya mih iya ngadu ke pemanah mua diri deh. Laban nyu tingat ke indu nya ke padah ke leligong dia Unya tadi nya enda tentu deka ngemanchau diri iya. Iya enggai da peda indu nya tejegak-jegak gaya ne tauka jelas-jelas. Nemu unya tu nyaga diri ne iya. Lebuh ke mansang ngagai bilik nya tadi dia unya tu ngenudi kediri tudah tuai. Au enggai nyereta orang ke dulu endar iya. Nya alai lebuh ka duduk ba bilik nya tadi dia tudah unya lalu nuduk kediri ba semak mua pintu. Dia ditudah tuai tu engketut semak mua pintu dia kena pansa orang ka tama masuk ngagai pintu orang nya tadi. Nyadi indu ke empu bilik nya benama Sulah. Iya bisi tiga iku anak. Dua lelaki lalu siku indu. Iya ketuai lelaki yen tadi baru deka ngangkat diri bujang meh. Kira ke nyau deka serambau enggau lansam iya nya tadi. Iya ke tengah indu lalu biak bendar nya lelaki kira iya beumur tujuh taun pia. Sulah tu nya agi bisi indai iya. Tang nyau enda tentu dapat iga indai nya tadi laban nya udah tuai dah. Nyadi sekumbang laki aku udah parai kira iya lima taun ke udah pia meh. Sulah tu tadi endang beridup enggau anak iya mia ngiga pemakai ke sida sebilik. Nyadi ku jerita anak iya ke tuai nya rajin amat gawa. Taja umur iya agi biak. Pia ga anak indu iya ke lumur dua nya tadi sama ngemegas nya gawa nulung indai sida iya. Laban ne nemu diri nyu nadai apai agi deh dikerap ngereja pengawa. Nyadi sulah tu umbas iya ga meng tudah tuai deh. Sigi tak sesedang iya meh nya tadi. Sigi tak jelan iya kitai mensia meh nya. Tau endar. Iya. Ti baka iya nyagi dara bungas suba. Bula sida ke lelaki ti ngumbai diri enda malik lebuh tepeda ke tauka betemu enggau sulah tu. Indah nya dia nya tadi agi nganu amai gamal taja anak udah tiga iku. Nyadi meda orang nya tadi nyudah datai ba bilik sida. Dia sulah enggau anak iya pen lalu gagau kueh tau bintu ke bala orang ke datai nya tadi. Utai sigi nadai mayuh aja ra iya ke kemisi ke sida menyanak. Enti tena dibagi ke orang babi enggau rusa iya ke ulih sida iya ngasu sehari nya tadi. Nadai meh utai dibantai ke sida iya ngagai orang ke datai. Nya alai enggai kediri tak malu. Utai enda chukup dia deh kengka iya ke bisi di dapur din. Terebantai ka ba abis meh iya. Au. Sekerat nadai meh digalau ka. Lawa sida iya empu ku jerita. Pia ga utai ke dirup orang kena sida iya betabas. Amat teka rapas-rapas ga. Pia ga utai ke bukai nya tadi. Mayuh. Ka iya agi ka mekang-mekang mega man nya tadi dah. Malu mati tudah sulah nerima orang mayuh nya. Utai ke dempa nadai entu chukup. Lebih agi iya nyemeda bala Iban nyu datai ke iya agi. Utai ti dibantai ke sida menyanak tadi sigi enda chukup da peda iya. Nya alai tudah tuai enggau anak iya dua iku ke besai agi nya tadi. Enda tentu tebangat bagai ga bejaku betundi enggau orang. Orang ke datai lapa sida nya enda nemu utai ke kurang ba bilik surah lebih agi sida serumah empu laban ne endang nemu dia nadai tubuh begiga ke utai ke dempa orang. Taja pia tudah surah tu tadi enda munyi iya. Tak disimpan iya dalam ati detat ke dia meh. Ati iya ke sinu tusah meda utai nya bangan enda chukup. Kengka utai ke bisi tadi sigi disadung seduai menyanak iya ngagai sida ke datai. Bisi bala beketan kedua iya ke nemu lalu mereti meh nya kini. Lebuh sulah enggau anak iya nyadung utai ke dempa enggau utai dirup. Dia sida madah kediri nya enda ibuh. Sida iya ngasuh sulah enggau anak iya nyadung utai nya ngagai bala temuai iya nya bala Iban. Aaa nya kepuas sida ke makai utai dia tadi enda tentu bagai ira sida ba bilik sulah dia deh bala peketan nyut tepeda lalu berati ku nya tu tadi tak duduk nempai kediri sema mua pintu. Baka orang kena diguna tudah unya tadi. Meda baka nya dia dibukuh lalu angkat narit unya. Eh dini ka nyadi baka tu bakih. Enda aku meda di tadi. Ti aku meda tadi lama aku udah matak narit di. Pia ku tudah bukuh weh narit jari unya tu mai duduk atas kin agi. Mulut bejaku, jari iya endang udah matak unya ke tengah kin ke tadi. Pama diri ga bukuh tu ai. Unya laban ke enda besai ga dah nyamai endar tarit bukuh. Iya lalu diduduk ke bukuh semak iya empu ba bilik besai enda jauh ari jalai mansang ngagai dapur kin. Ka malu-malu tudah unya weh. Tang kati ku enggau neh. Utai enggai nyadi deka enggai ke. Enda alah dikenggai ke nya. Au enda ulih tulak. Nama deh begau murang chapuh ketawa meda bukuh ke narit iya ngagai bilik besai. Aku jerita wai kenyau ari penatai unya kiya tadi sulah endang sigi selalu nyeling-nyeling belalai ngagai tudah unya tu tadi. Munyi ko leka lagu sida Michael Jemat suba nyeling-nyeling belalai. Au kebuah pia laban iya ke udah dipadah ka antu dalam mimpi ne dasuh jadi enggau unya. Iya enda kala meda unya tebanga semak baka nya. Dua tiga hari ke udah iya semina au nampai nampai aja meda ari jauh iya nya berati ke unya tadi. Tang ke sekali nya tadi lelaki ke dasuh antu jadi enggau iya. Tanya ba bilik iya empu nih. Ni enda tudah sulah kekadang amat tak lekat mata iya merening unya. Nemu ku unya nemu diri diperening iya enda nemu meh kitai neh. Tah iya. Nya alai udah nya tadi mata seduai iya ku jerita engka nya sama bela ka belalai belalai meh ngelala pangan diri nya kadang sabung perening seduai iya. Ya ulah seduai nya tadi. Peleba ku enti mata kitai ka amat lekat ba orang nemu ku nya indu tauka laki kitai sigi bisi endar ati rindu ku orang nya. Nepia ku iya bah. Anak malu kita madah au. Enda baka nya gaya cherita uhh kitai mensia enti meda pangan diri ko aku. Nyadi lebuh ke makai enggau ngirup nya tadi dia tudah unya tu endang mayuh agi iya ke malu. Lebuh disuwa ke orang utai dempa tak baka ke lemau ga iya nyingkau utai nya tadi. Lebuh dasuh orang ngirup Nyu puas ga sida iya ngansak iya. Nya alai meda baka nya dia melapit lalu bejako. Eh nama bakih kitai unya tu tak malu-malu datai ba bilik tu. Meda din tadi nadai ga iya bangat malu baka tu. Ehem pia ku anu nya tadi weh melapit. Pelaba aku nya bisi amat utai ngasuh bakih kitai tu malu ditu. Ni kitai nemu pia ku melapit tu ngelangkung unya tu tadi ba umur mayuh dia. Eh amat nya wang melapit ku bukuh nimal iya ari tisi weh. Ni orang ke empu bilik tu uji asuh iya nya meri bakih inya nya ngirup. Nama iya tak malu-malu baka nya ku bukuh. Nyadi tudah surah pan baka unya ga. Ka malu-malu ga laban ke udah bisi kenyam dan dasuh antu jadi enggau nya. Aa orang penyebut terawah ngasuh iya meri unya tu ngirup lalu mantil unya. Ti unya nya lalu enggai ngirup. Sema eh nya. Nya gena sigi udah adat sida da menua nya da. Munyi ka ku da pun tadi. Nama orang enggai ngirup sigi da pantil. Sigi pun nya. Ya. Nya alai enda alah da kenggai ka sulah tu tadi. Iya lalu ngambi ai tuak enggau mangkuk babi rebus. Nya alai iya perlu mansang ngagai unya. Aaa orang perlu betempap jari meda sulah tu mansang ngagai unya. Iya lalu ngasuh unya ngirup meh iya. Tang gamal unya tadi ngeliu ngeliu ko empa pemalu. Nyadi enda malu. Enda patut kita nyuju jega ku deh iya. Eh wai sulah ti makih nya bangai ngirup patil iya. Kapak ngalau nya ku bukuh ga bejako ari tisi baru. Au au. Kapak ngalau nyuai sulah, ila pulai iya ngagai menua iya kin. Nadai enggau kitai bebuti betundi. Ku orang bejaku ari sebelah tisi nya. Ninga orang tu nyu majak ngasuh iya mantil unya dia deh sulah pan lalu maut pegu unya nih. Udah nya lalu deh pantil iya. Peda kenu. Ada beremuih mulut tudah unya laban ai tuak. Ke kena sulah nya mantil iya tadi. Udah nya tadi sulah pelalu nyengkau kerat babi ke ba dalam mangkuk nya tadi lalu nyapi nya agi unya. Peda nyungkuam ga nyawa tudah unya weh laban kerat babi nya tau mas iya pemesai ga disegul ke sulah kin. Aaa nya baru iya lapa deh nih nya masai iya bakih. Kumbai deh indu beketan kami menua tu enda mayuh deka kati asai deh bakih. Pia ku bukuh ga. Bukuh tu sigi ka meh nundi ujak. Nya mah bukuh ke bejaku nya tadi ah nyu bepusin bepusin ngelangkung tudah sulah ke mantil unyak nya tadi lalu nyape enggau kerat babi. Orang perlu betempap jari gaga meda pengawa unyak seruai sulah nya tadi. Nyadi ngimbai unyak ke duduk dia tadi entigar. Iya alu nelai unya udah nya. Balas unggal nya balas. Lapa deh jugau amat neh. Anah jugau baka nya. Tu meh maya iya sebedau ngkechung pulai ke serangan. Pia ku enti garuai nelai uja. Oh bakih unya. Balas bakih balas. Pia meh iya. Nya baru enda baka akal, ku bukuh ga. Tadi nambah ke utai ke disebut entigar nya tadi. Iya bisi ninga, bisi ninga entigar tu nyebut ngasuh malas oh mantil sulah nya tadi. Nyadi bukuh ti uhh nama nya tadi uhh dia nya leman iya sigi semampai beratika tudah unya tu tadi tu. Ukai semina aja bukuh nya tadi. Iya perlu nama nya bejagang ngambi sarang ai tuak ke ba tengah bilik tadi lalu disuak ke ngagai unya. Nya tu nya nuan matai wai sulah nya ku bukuh. Bukuh lalu ngiri ke ai tuak nya ngagai changkir lalu disuak ke ngagai unya. Lembau ka gaya tudah unya nyambut changkir nya tadi tu. Semina nyau dansa bukuh. Udah iya ngambi gelas tuak nya tadi dia unya lalu mansang ngagai sulah iya ke agi duduk ngimbai bala sida ke indu indu semak nya dia tadi. Datai ba sulah iya lalu nyua ke changkir nya ngagai sulah. Peda ke enu sulah ada tuchum disua ku nya changkir tuak nya tadi. Eh ukai baka nya iya bakih pantil pantil ku melapit ga meletup ari tisi. Meda baka nya dia unya perlu maut pegu sulah lalu mantil kai tuak nya tadi ning agi. Nya burang tadi kapa nyebut. Nyu begau meh mensia tempap jari menyani ke macam-macam nyawa mensia tadi gaga meda seduai iya. Aaa nya baru iya baka nya. Betul amat peda aku seduai nya. Enti tak tak nyadi tau endar nya. Pia aku melapit te bejaku sambil ketawa rerakah weh nundi unya seduai sulah nya tadi. Jaku iya enda putus agi bisi ujung nya tadi nemu kita nemu kita pelaba aku. Aaa udah sulah ngirup tuak nya tadi unya perlu nyengkau kerat babi lalu disapi iya ngagai sulah ga. Nya murang tadi nya enda ngetu ngetu ga ketawa tempap jari meda seduai iya. Aaa udah nya tadi unya lalu deka nudok kediri ba endur iya ke dudok tadi. Tang enda lama deh nya, peda sida uya tadi lalu angkat bejalai mansang ngagai dapur ke. Peda kenu lalu terus pansut ke tanju dapur ke dia nya tadi. Aaa meda uya te baka ke berumban mansang ke dapur ke dia melapit lalu ngarai iya. Eh Nama kebuah bakih unya nya enta beguai-guai baka ke bisi utai da perumban ke iya. Ka aku melapit ka. Eeh kada naka bira dah ku orang bukai nyaut melapit weh. Jalai sida iya sama chepuh baru ga ketawa meda nama nya tadi unya tu jejungkit mansang ke dapur ke. Nyadi diatu kitai ngena unya ke mansang ngagai tanju dapur sida sulah nya tadi. Iya ke bendar iya nya tadi nyau ka kemi enda lah tat ke iya nya tadi. Nya kebuah iya nya. Nya baka ke beguai-beguai dia da peda sida iya mansang ngagai tanju dapur kin. Datai iya ba tanju dapur iya perlu kemi dah kemi dia unya tu deka mulai kediri tama dalam rumah baru. Baru bekuing unya tu deka bejalai nuju mua pintu tama dalam rumah nya tadi. Dia iya te nyepi bau iya te dipegai orang. Iya perlu malik ke belakang. Peda te bisi orang bediri ari belakang iya. Orang nya enda nentu nampak ga da peda iya laban utai ke malam deh. Semina ga gamal re nya tadi bisi da peda iya mimit mimit laban bulan maya nya nyau ka kembung. Tang Bedaun tu bangat terang iga nya ke ngasuh malam nya tadi bisi bisi terang lah jamah pancar bulan nya tadi. Peda iya gamal orang nya tanda nyalah nyalah baka gamal apai apai tuai orang ke berandau enggau iya ba jalai penai lebuh iya ke pulai bira lemai nya tadi deh. Ya agi ingat kita ba tusun ke nyin lebuh orang nya tadi ke megai bau iya dia tudah unya. Bisi tekenyit mimit iya. Bedau sempat unya nanya ke sapa iya apai tuai nya tadi lalu ngelai iya. Unya tu aku datai baru deka madah ke nuan. Kasih aku menda sulah nyin nadai utai da bantai ke agi ngagai bala kita ke datai. Nya alai udah tu lagi deh ngangau ke anak tuai ke laki nya. Asuh madah ke indai iya sulah nya mantai ke utai dalam periuk dia ngagai bilik besai kin. Semua periuk iya ke atas dapur enggau ruas ke sandih ke ba semak tungku nya dia sigi penuh magang nya lalu utai dempa. Pia mega asuh ulih ke ai tuak dalam tajau ke semak kita ke duduk ba bilik besai nya din neh. Nadai siku orang nyangka tajau nya bisi tuak. Sulah sigi enda mih arap lagi nya tang utai nya sigi bisi dia megang. Nya meh utai ke ulih tulung aku naka ke diatu nya. Aku kasih kasih meda sulah laban nyau enda chukup utai dibantai ke iya. Ingat ke ajar ku ngagai nuan au ari pun lemai tadi aku mupok dulu ah. Nuan diatu ngangau ka anak sulah ke tuai nya. Ngambi iya madah ke indai iya pasal utai ke disebut ku nya tadi. Aaa udah mupuk aku. Pia ke apai tuai nya bejaku enggau inya weh. Baka ke pun lemai tadi ga lebuh seduai ke betemu ba jalai penai din tadi. Unya sigi lalu nadai peluang bejaku enggau apai tuai nya. Eka benama Leligong Ngelambong Bukit. Aya Rengaung tua nya nya aya Rengayung tuai apai Kijang Langit nya tadi. Iya mung nya merening iya baru apai tuai nya sigi udah nadai ayan dia agi. Alai unya pan lalu mulai kediri ngagai bilik lalu ngiga anak tuai sulah. Ya nyadi tu nya tusut ke 40 tu neh. Aung tu bisi dulu kitai umbas ga nya kai nyerangkai beterkung ku tu. Ninga bala sida unya nya bendar meh belaban ku utai. Au bilik sulah dia nya kasih ninga sulah nadai utai entu chukup da bantai ke. Kitai tu sama bela kati ku ira rangkai beterkung kitai. Ti bisi utai kena ngengkurah tu chun amat iya. Okay iya leka ke neka tu dulu neh lagi uhh ni maya kitai betemu baru ba tusun ti ke 41. Anti aja au mupuk dulu aku diatu. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi chari. Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama.